Ja tere tulemast tagasi. Minecrafti jaanipäevakalendri juurde. Täna avaneb 9. luuk. Eile sai meil teaduslikult selgeks vaieldud Pluto staatus. Kui tahate mainitud teaduslikku mõttevahetust kuulata, vaadake eelmise video viimast 38 sekundit. Seal on kogu vajalik info olemas. Nüüd aga jätkame päikesesüsteemi kaardistamist. Järgmine planeet, kuhu suuna võtame, on Neptuun. Teadlaste arvates olevat Neptuunil erinevatest jäädest ja kivimitest koosnev tahke siseosa. Rõhk on sõnadel arvatakse olevat. Kas tegelikult ka on, kes teab? Planeeti peetakse nii öelda jäähiiglaseks ja Neptuun on väga külm koht, sest see on päikesest väga kauge. Meie igatahes kavatseme selgusele jõuda, mida Neptuun endast kujutab. Esimene mulje Neptuunist. Siin on väga libe. Peab hoolega jälgima, et üle ääre alla ei kuku. Igal pool on sinine jää. Ja teadlaste meelest võiks Neptuunil olla hea uisutada. Neptuunil on ka väga huvitava lahendusega punakiviskeem. Süüdata tuleb kaks lampi. Lampid on oma vahel ühendatud kaevandusrajaga. Ja siin on ka üks aarde kirstuga kaevanduskäru. Kaevanduskäru abil tuleb meil valgust tööle saada. Ja vaadake nüüd hoolega. Esimene lamp põleb. Nägite? Nii seda tehakse. Päevaülesanne on tehtud. Valgus on süüdatud. Aardekirstus on aga mis? Keegi on meile siia jätnud kolm hargid. Kuidas võiks olla Neptuun ja kolm hargid oma vahel seotud? Huvitav. Igatahes kolm hargid võtame kaasa. Võib-olla kuluvad need kuskil ära. Mine sa tea. Selline oli meie 9. jaanipäeva kalendri osa. Kui teile Neptuun meeldib, vajutage ikka meeldib nuppu. Tellige see kanal, sest võib-olla saab sellel kanalil näha veel midagi huvitavat. Midagi, mida te teistel kanalitel ei näe ega kuule. Aitäh vaatamast ja ei muut kui nägemiseni.